Iya, ya. Ya, ya. Ya, gini. Nga, wala akong ano. Gini. Black bear. Kaya kayo sa black bear. Kaya sa black bear. Oh, yan. 300. 350. Cut. Jish. 500 to, 500. Jish. Ito, 350. 500. Ito, magkano to? 3. 3. Huwag kalimutan para kay kapitan para walang huli. Shout out idol. Pa-subscribe idol. Napanood din lahat. Shout out sa'yo, Tatay Digong. Thank you for watching. Lois Soniega, hello. Hindi JTV. pa nag-speed ka. Shout out sa'yo idol. Hindi pa talaga nag-speed eh. Oy, ay, ay. Wala man lang black pair. Talo tayo sa black pair. Tango ng bala. Ang bravo. Walang iba dul eh. Huwag na mag-control. Ayun. Ito, na-request. Okay. May nag-request. Par 4 ang ulo. Si Idol JTV. Talo. Wow. Street rally. Tali. Talo din ako. Uy, talo to. Talo rin yan. Talo tayo, Idol. Uy, talo lahat. Oh. Classes, par-par. Tabla-bla ko ha. Ha? Jack ako, Jack. Ito, Jack, panalo to. Talo lahat ha. May 400 daw rin daw. Suklihan natin to ng 500. 1, 2, 3, 4, 5. Nakagali din. Tiya, tiya. Ano to? Oh, really, Don. Yeah. Cut. Tapon buenas ngayon malat ata. Kaya mo yan. Gis. 350. 500. Dos. 250. Sige, sige. Kada digong can change the card. Don't change the card come in. Holiday. Wala man.
Ito binigyan naman ng... Oh, siya. Hindi ka nalak. Ito nga rin eh. Sumubra ng isa, kahit kulang. Hello! Nguyen Trong from Vietnam. Shout out sa'yo, idol. Big shout out for you, idol. Anet P. Hello. Wala. Hindi tayo nalak, idol. Laking gulat. Glasses. Shout out all Panalo. Vietnamese. Vietnam. Panalo. Yun. Hindi mananalo yun. Kalakas din yan. Panalo. Plus trace. Ito tinalo. Buti may nahagip pa yung barako. Straight, par. Black pair, akin na, kabingin mo na. Straight biyak. Ito, tinatalo to. 350. 500 lamang. Kaya 500. 350. 300, 350. Win tayo, idol. Win. Ayan ako yan, tiya. 350 lang. Lapper. At, 500 daw. sige. 500 lang, 500. 500 lang. Talo na bangkay. 5. 350. 500. Chris. 3. Hello. Tamura, welcome. Good afternoon. Happy Sunday, everyone. Shoutout sa'yo, idol. Tamura. Riley Mendoza. Welcome, idol. Red pair na lang. Double your bet. I want to beat a double, idol, but yes, idol. 36 minutes ago. Wow. Yahoo. Swerte talaga ni Tamura. Si Tamura ito ang swerte sa akin ngayong araw. Shoutout sa iyo, idol Tamura. Ayan, idol. Oh. Nakikita ko na yung patutunguhan. Yun lang. Bakit ganun? Aray mo. Hindi pa binigay yung isa. Black pair, walang black pair. Aha. Back on. Thank you, idol. Hoy, Welcome na. Easy game. talo pa to. Talo yan? Talo. Babayad. Oh my. Talo din yung tapo. Talo. Under pa ata ako.
Black pair ha. Alas. Yes, idol. Classes din. Idol Tamura, nakadali ng Queen? black pair. From the Talo start. ata to. King Jack. King Jack, Jis, Utso. 8, 4. Uy, talo yan. Par Queen par 5. Talo to ha. Talo. Oh, alas to eh. Alas to. To, talo rin to. Oh lala. Okay. Talo lahat ha. Yun, Black alas. pair, alas. 4, 5, sukli, 500. Yan. Naka-under pa. Putik below. Black pair. Come back bro. Kaya. Yan. Black pair. $300 lang. Sige. 300 lang din. Oh. Maganda yung nakakapag-deposito na. Queen. Fresh. 300. Ganda ng pasok ni Idol Tamura nang sumabi si Black pair. 2 pairs Idol. Walang habol Idol, bara natin. 2 pairs. Under ako sa plasis. Dos sa akin eh. 4 sa kanya. Muntik pa nagkatong sa ano, Black pair no? Sa plasis no? Yes! Swerte talaga ni Tamura. Idol Tamura, you're lucky. Double pay. Holiday na to, holiday. Ha? Holiday na. Lock din? Lock din to. Dito lang ako. Puro lock na sila. Ah, gano'n yun. Lock din yan? Lock din to. Ito na yung ganda ng paggalak nito. Sana lang kalaban mo. Oh, shitty black pair ko. Wala kang black pair. Wala kang dalawa. Oh, ganda to. Yahoo! Yes, idol. Thank you. Dito na tayo. 300 pa nga ni. Para sure ball na. Para wala nang ano. Ito na lang kalaban ko naman, no? 300 Full pa classes, oh. Talo ako. Full classes pala yun. Maybe black pair nun. O yun. Maybe. Black pair, maybe. Panalo pang black pair nun. Talo tayo. Full classes yun. 3 colors. Full 3 plus. kinds. Quadro. Aking black pair, ha? Talo to. Aking black pair. 600 lamang sa akin. 300 lang tayo ako eh. Oo. Dagdag ko ng 200. Kunin mo yung 400 doon. Ayan. 150, 300.